Abwo ase bono abaraikorwa ase ekaunti ya Nyamira banyare koba bakoborigwa gokwana ase eriogi erimo rikobanekeria abamenyi b'ensemo eyio amagenderero buna babarierete chiira ase ekero chie chikampeni chiabo. Na gokwana ase omoigo oyomo bw'amatanga ayio akorekanete ase ensemo ya Nyaramba, omojumbe bw'ebunge ya North Mugirango omosike Joash Nyamoko onigo anyarire koba agakobagikeria abarai abwo bachiete mamincha Nokogania kobekwa aroro kwe University ime ekaunti eyio ya Nyamira, na ase chingaki echi echio abaroi banyarete koba bagoikerana ase amatanga ayio, banyarete koboria aba omogavana bw'ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo kobakorera abanto ba Nyamira amagenderero naboigo kobasemia abaibori kobarenda abana babo chingaki echi iga bare ase chirusa na ase chingaki echi echio konyara koba bakobagania gwetanga naboigo ne chisegi chi'egenka. Abanto bachandegete ninwe mbaria moikaranse tari. Abanto bachandegete nabang'ina na abagaaka, baria batari kwenyara, kwa sababu ya vita ambayo inafunika maneno mengi. Yaani okobisa buna tiga abanto banya kominyoka nigo, nario ebinto bitakore ki? Bitarorekane. So inche nkobasabera, omosike tio. Eh, ntwakwana nabasike baria korwa rogoro aria, konya kobabwati tore, konya kobabwati tore, tari besa tokobaa, na ekero batotebirie nagenda ango moborie na control of budget. Chibesa echi chikoenda chiatenenigwa, nase ki chigotenenigwa? Abanto aba batari konyora omoshahara nase ki batari konyora? Endamwamu ere nyamira neyaki, mpaka bono abanto bansire koinyora omwaka osirete okorokwa nyagarama. Kera egarama ekende gionsi akorete nabo kegokora kengororekana. Mosike o nyaribo nonya egekamago timanyeti gose oakire ebikamago iga nyaramba. Eh, nonya na amatanga anywete kari goicha. Eh? So tiga tosabere nyamira yaito. Nyamira yaito tiga tonyesabere. Onde taiyo okorwania onde bwensi. Mosike oyio natome abanto gocha kondigia. Ba- agoteba ng'a inche nkomorwania. Inche nanye korwania nyaribo, nyaribo nere naakerete ekura, ekiagera noyo oseito nse amaate, ngakana na inche nang'akere ki ntang'akerete. Ng'akerete momura bwatebe. But you Elisha, ayio naerete. Lakini rende nabwate kobeka ebirengererio biaye ase abanto ba Nyamira. Gose barabwo mbobe nkogamba abang'ina bamenye? Eh?